Уһуйаан саастаах оҕолортон этин-хаанын дьарыктаатахпытына, эрчийдэхпитинэ, оҕолорбут доруобай, эрчимнээх, бэйэтигэр бэйэтин кыанар, сатабыллаах буола улааталлар. Бу сааһыгар ылыммыт дьоҕура, сатабыла олоҕун тухары туһалыыр. Дьоҕурдаах оҕолору бэлиэтии көрөммүн, эбии анал дьарыктарга дьарыктыыбын. Ол курдук фитнес-аэробика кыргыттарга биһиги кыргыттарбытын дьарыктаан бараммыт республиканскай күрэхтэһиилэргэ кыттабыт, улуусунай күрэхтэһиилэргэ кыттабыт. Былырыын республикаҕа кыттаммыт үһүс миэстэ буолбуппут. Быйыл буллаҕына бу 5 мая кыттаары сылдьабыт. Военно-патриотическай күрэхтэһии Мохсоҕол күрэхтэһиитигэр сэттэ оҕону таламмын эмиэ күрэхтэһэн быйыл бастакы миэстэни ылбыппыт. Уонна хас да оҕону дьарыктаан бэлиэтии көрөммүн дьоҕурун сайыннараарыбын илиитигэр талааннаах эбит диэн көрөммүн толкуйдуур дьоҕура сайдыылаах эбит диэн көрөн остуол оонньууларыгар күһүҥҥүттэн саҕалаан дьарыктаан саҕалаабытым уонна улуусунай күрэхтэһиигэ баран ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Саамай иитээччигэ күүс-көмө буолар биһиги төрөппүттэрбит. Төрөппүттэрбитин биир санаанан үлэлээтэхпитинэ оҕолорбут ситиһиилээх буолаллар. Биһиги төрөппүттэрбит биһиэхэ утары бараннар куруутун сибээскэ олороллор уонна дьиэлэригэр эбии дьарыктыыллар. Ол иһин биһиги чыпчаалга ситиһиилэргэ тиийэбит. Аныгы үйэҕэ биһиги тупсаҕай залбытыгар сахалыы эйгэ тэрийэн олоробут. Бу сахалыы эйгэбит биһиги оҕолорбутугар хаамай чугас буолар. Өбүгэлэрбит үгэстэрин салҕаан биһи оҕолорбут хабылыкка, остуол оонньууларыгар, хамсаныылаах оонньууларынан дьарыктанан, оҕолорбут дойдуларын таптыыр, бэриниилээх буолан улааталлар. Тренер төһөннөн айымньылаахтык үлэлиир да, соччоннон оҕолорбут сайдан, үүнэн иһэллэр. Эбии дьарыкпытыгар биһиги физминуткалары киллэрэбит, айан, араас хамсаныылаах оонньуулары киллэрэбит үлэбитигэр. Соччоннон оҕолорбут интэриэһиргээн, мотивацияланан наһаа үчүгэйдик дьарыктаналлар. Иллэҥ кэммэр традиционнай ох саанан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Араас республиканскай, улуусунай таһымнаах күрэхтэргэ үгүстүк, ситиһиилээхтик кыттабын. Сатабылбын иитиллээччилэрбэр иҥэрэн, бу күһүҥҥүттэн дьарыктаан саҕалаатым. Цифровой технологияны туттабын, былырыын уруйдуун улуустарынан айан, билэргит курдук, физминуткалары оҥортоон таһаарбыппыт. Манна 35 улуус киирэр, манна биирдии хамсаныыны бартын айан, толкуйдаан киллэрбиппит. Ону таһынан бэйэм сайтаахпын, сайтпын киирэҥҥит көрүн, сэргээн.